Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aineena ndambũkanĩ ya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kaũntinĩ ya Makueni, Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau kyama kya Wiper na kũsakũa ndongoi syonthe kuma kyamanĩ kĩĩ nĩ kana kĩthĩwe na vinya na wasya. Susan Kavili ena maũvoo. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya mbaĩ ya Mũkamba yĩũngame ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Ĩngĩ aikũlya Akamba masakũe atongoi ma Wiper kuma kĩvĩla kya MCA kwambata. Ithyĩ twĩ ma Kalonzo kana tũi ma Kalonzo? Nĩmweew'a maikwenda safari ya Mburukenge? Nĩmweew'a kwĩkwendeka safari ya kyaũ? Mburukenge vava no Wiper kuma nthĩ mpaka va mũsumbĩ. Nĩtakwatĩanĩa tũnenge Kalonzo asikalĩ make ma athi national government na kũu county atie asikalĩ make. Vai kĩndũ kĩ aivu ta andũ kuma nza mayũka ũtũtavya ĩ, ĩndĩ inyw'ĩ mũilyĩ ata? Nĩmũmbelewa? Nĩtwĩvanga. Nĩtwĩvanga. Nĩtũmwony'a tũvanga, tũmakĩva. Nĩmwĩw'aa ala mangelani ũndũ masya, no kĩkũta kyaũ? No kĩkũta andũ ma kyaũ? Aineenea ndambũkanĩ ya ngalĩko ya ngwatanĩo ya ũlei kũya kaũntinĩ ya Makueni, Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwenda atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa na ũũmwe, aiweta kana nĩmo wĩkwatyo wa Akenya. Ndugu zangu, the principals yangu mimi ni kuwaombea na kuwaambia Wakenya wanawaangalia. Nyinyi wote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima mkae pamoja ndio muweze kukomboa hii Kenya, na hakuna mmoja wenu atatoka. Yule atatoka, vile Matiang'i ametuambia, na sisi tutaambia wananchi vile watafanya huyo. Kwa hivyo na nyinyi lazima mkae pamoja, si ni sawa? Nĩtũmavoya mekale ĩmwe. Mkae pamoja, these Kenyans are looking up to you. Kenyans are looking up to you. Hawana hope ingine. Hope ya Wakenya ni nyinyi. Kwa hivyo muwashike, tutembee na nyinyi pamoja. Kavindanĩ kau, ngavana ũũ wa Masakũ nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩyũmbanĩtye kwosa kula kwa wingĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana Kalonzo nĩwasumbĩka mwakanĩ wa 2027. Sisi kama Wakamba tutachukua kura. Nĩtwosa kura kana tũyosa? Tuko kadi. Tuko kadi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili.